We syn altyd begien, man. Respons. Maak 'n bietjie moves, man. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys. Ek maak nou wys. Ja, Chase. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken. Ja, ek maak nou wys aan die teken. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys aan die teken. Ek maak nou wys aan die teken. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken. Ja, ek maak nou wys aan die teken. Ja. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys. Is Bren, ek maak nou wys. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys. Ek maak nou wys. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys. Ja. Ek maak nou wys. Chase. Baie van die bitches ken nie van Bren nie. Hou by jou bek en ek spoeg in jou bek asof ek kak praat. Ek maak nou wys. Ek maak nou wys. Ek maak nou. Ja. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys. Ja. Ek maak nou wys. Chase. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou pak vat. Ek maak nou wys aan die teken, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys. Ja, Chase. Ek maak nou wys. Ja, op my phone aan my phone. Ek maak nou wys aan die 13, baie van die niggas moet nou sat raak. Ek maak nou wys aan die 13, baie van die niggas moet nou pak vat.